Mukuru umwe kuuma nteere cia Igembe na atigi athini nyuma ya kuthingata ntomurume umwe uria kwirikania ni muunjia mwakene jwa 2013, Joshua Kobia Thaborichia, na akinyire ntuurene ya Kathulumwa iria iri Kawiru gicigoone kia Igembe Central, neeta kwa Julius Nkunja Manyara akiugaga akwenda kurita marogi nja kwawe. Kuririkana nyuma ya gwita kiria kierikanaga ni marogi jau, nirio mukuru uju anjiririe kwendia munda na utonga bwawe kenda gutumira muunjia mbecha, untu buria nandi bumutigirite ari nkia mukeo. Mwandiki wetu wa nteto Dennis Mugendi ari na iji cia kurigaria. Aetire atwira mantu jau indi na nganoge. Ntomurume uju Joshua Kobia Thaburichia aririkana ati kuri mwanka jwa 2013 akinyire ntuurene ya Kathurumu nteere cia Kawiru, Igembe Central, akiugaga we ni kiroria na noka atumi gwita urogi nja ya mukuru agwitwa Julius Nkunja Manyara. Agukinya ku nirio bamwamukire na gitio na witikio bunene berigirite akabatethia. Joshua akinyire nja kwakwa, we ni ndamukaribicire uu bwa mwana weja wakwa. Na twaria nwe, o akija mucii, atwira kwe mucii we ni utitheri, kwi into bithi biikuo, uroi bwikuo. Mukuru okwa noona buranyamarite, nontu mukuru okwa naambire kunyamara nontu bwa akiri gwatwika acetuka, acetuka na Joshua eja atwira bia biikuo ni uroi. Twamwira indi turitire kenda twona uhuru. Aturitira, aturitira eeta gwatwika uti utethuka turona. Kuuma au, kuririkana kiroria Joshua Thaburichia bagwatana na mukuru Nkunja Takini na Maigo, barugura kinya kanisa nteere cia antu betwi na athiru rujine, beeta na mbere na ucore bwao bakiriunganaira. Joshua ageeta Nkunja muciine mwao bakonana kinya kurara, indi Nkunja acoka nja yawe agokia bitina na nyumene arigia na kwendia mugunda akinenkaira kiroria Joshua mbeca. Mukuru okwa ndibwa kwendia muunda. Ti bau aki, kuririkana kiroria Joshua Thaburichia atathiriria uroria bwawe au, eera mukuru Nkunja ati kirundu ari moni amutonyithie kuthithia na mbeca muguanano, untu Nkunja etikirie na kwendia munda jungi, mantu jatumire aana baremwa nyi kuthoma, niuntu orua akauga utiwe ombe ikumurigiria atatobore kuuma ukombone bwa ukia, na nagwitikia kiroria Joshua niwe akamwita kiri bu. Eja akauga kurita uroi ruare, akurita uroi mwanka angi ni confidence kimse. Kwatwika ndaukuma mucii piu ndene kabisa. Na kwa confidence oke, yaani we muntu nwe aera asisi awe na amwira, burakuthwania na muntu nwe asi muntu uciitwa Murungu amwira, buromba umutethia. Eja kwatwika bura aikumenya aukuma ndene, na ambire neje na introduction ingi ekua iba kubwithia mbeca. Eja ambire mantu a kubwithia kwija na mbeca badia akija na antu bakuja umwira bamutetherie kubwithia mbia. Endie miunda ira, enderie mbere miunda ili, kenda bathiata mbeca ira amureterete bakiuga bakuthambia. Anga igagwita kuthambua, ciume na ikathambue, ciite njira ithambue. Ara ringi arona mbeca, kumthira mbeca ira baari acio, ainga chapter. Amwira kinya we victim, kinya we mbeca ciawe ikura. Mwanka nandi kiroria Joshua areterete nja iji mpanga inene, aria akwirikana no angaratenie mukuru Nkunja, akimwiraga amutumire mbeca iba kugura makingi ja stima. Nandi thirikari ni ikuromba gutonyera nteto iji, ni kwithirwa ruru ni rugono ta rwa Shakahola, na uturo buri ugwatine bunene. Kuringana na uu nkinyite, inkwonaga muntu uni nyomba omborwa, kana akorwa kinya mukuru, nontu ukinyite mukuru atina akiri. Kiongo yake iti sawasawa, indi noone mukuru bakuthukia mukuru, ancokera uni amborwa. Na muntu tumuria, abatu tumuria akuura. Waziri wa internal security, Kithure Kindiki, natutetherie please. Muntu uyu tutikumenya ni mbia utumira. No itu mungi esi tukona kwi maspirit mana utumira. Nontu utiumba kuthukia muntu akiri, na utiumba kuthukia muntu akiri, utheri uu, lazima withirwe wina kintu kiomba kwithirwa witumira kio mwangaratania mathwano yawe. Igeria ria andiki ba nteto ria gucwana na kiroria Joshua Thaburichia ritiumbikine nyuma yawe kwithirwa oretie raini ciawe cionthe. The person you have called is not reachable. We have notified them that you tried to call. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone. O ndiria naku tukiaraniria na munini wa borisi ba ucunkuni gituone kia Maua tawe Deputy DCIO David Mugambi, augite akaribani bakinye gituone kenda kiroria Joshua acuanwa nawe na ekirwa mpine. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, nturene ya Kathurumu, Kawiru, wandine ya Thirujine, Igembe Central, kaunti ya Meru.